Pagsasaritaan idi dagiti sumagmamano kadagiti tattao ti kinapintas ti templo, gapo kadagiti agkakapateg abatbato ken sagsagot ana idaton iti Dios. Makita yo amin dagitoy kinuna ni Jesus. Dumteng to ti tiyempo nga awan to ti uray may sa abato ditoy amabati iti yanna marbanto amin. Maestro sinaludsod da ken Jesus, anyan to ti mapasamak apakakitaan adimtengen ti tiyempo apan nakaaramid dagitoy. Agannad kayo ket saan kayo apaallilaw kinuna ni Jesus. Taadunto dagiti umay ket aramaten da tinagan ko akon kunada siyak ti Kristo ket asidigen ti tiyempo ngem diyo dengdenggen ida. Di kay agbuteng no madamag yo nga addagubat ken riribok masapol a mapasamak nga umuna dagitoy ngem di na kayat asawen nga asidigen ti panungpalan. Kita kinunana pay aggugubat to dagiti nasyon kastamet ti pagarian. Addan to nakaamamak aging gined panagbisin ken angol kadagiti na duma-duma adisso ket titangatang agparang to kadagiti nakabutbuteng abanag ken kanakakaskas daaw a pagilasinan. Ngem sakbay a mapasamak dagitoy tiliwenda kayto dagiti tattao ket idadanes da kayo. Maidarom kayto kadagiti sinaguga ket maibalod kayto. Gapo kanyak maisaklang kayto kadagiti ar-ari ken agtuturay. Daytan to ti gundaway yo amang ipakaammo iti naimbag adamag. Imulayo iti panunot yo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isong batyo. Tasyak tumet laeng ti mangted kada kayo kadagiti balikas kinsirib. Adin to masupyat wenno masungbatan dagiti kabusoryo. Iyawat da kayto dagiti nagannak kada kayo. Dagiti kakabsatyo, dagiti kakabagyanyo, dagiti gagayemyo. Papatayan danto ti sumagmamano kada kayo. Guraen da kayto dagiti amin at tattao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Gapo ti panagibtoryo, maisalakan yon to dagiti bagiyo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi naggapukam jay pagudpod. Ta dimawat ti Claveria, local government unit ti Claveria ti recollection, nag-recollection da ijay pagudpod. Kidi agaw awid kami nalpas ti tok. Ngapo ta siyak mati driver aw mat driver ko. Ngapo ta makadungdong sa kami dadda kami ijay Kurimaw. Nagnakam ijay Paway. Di magas kami di jay convenience store ijay 7-Eleven. Kagumatang kayo ti mangala kayo ti inuman nyo ken kaninyo kung nakadagi jay kakadwak na ngala damit. Di rumwar kami kada kabsat ijay ruwar nga dagitayon taong grasa dagitay homeless nga kakabsat tayo. Agkakaot ijay basura. No anya ti maala na nga makan pagtitipunan na ori dagi jay mainom pan na pagtitipunan ta alalaan na. Na isutikanan na. Kajak mairusok, napanak nagsubli yun, naggimatang at tidakdakkel nga inuman na sa kanan na nga tinapay nga napapaot. Kadi itid ko, ni bagim, kung amo na mailokano, bagik, kung na nakauwan, kanam, naglawag jay eropa na. Kajak mo gawin mairusok ta, ngam ada impaabot na nga ibaga. Baka tayaan yun tumanan da kay nga manayaahan kung iprompromote kunana 7-3 kunana madya mo ano niya dayjay baka tayaan yun tumanan kung iprompromote baka madamdama adot mga apakan 7-3 kunana kung nakadagajay kakadwak uy di kay lamabain kung taapaya siyempre makikita kay nga awang kanin na isuda mo po kung manakruod di karabukob na nga uminom blok ali pamil da nga pamil ni kay lamabain datan ni kaabayo kakaasi intal likod damot ngam intuloy dalat taati na hindi nga yari na nga makitam di kabsa mo nga addejay addamo gamin dagiti dadduma addamot immo na nga nakwan
Kasla narigat na nga mang tadapaya. Haan nga naka-budget. Nadadagitay dumawat no dadduma, out of budget kasi datay no dadduma, no nakasweldokan, nakakuntarin no sa dinno ti papanam. Amin-amin na electric bill, amin-amin danom, makaan. Kano dadduma, narigat ti mangibingay, ta saan ang naka-budget? Iso ko no dadduma, nagrigat ti mangitid, nagrigat dagiti kakabsat nga mangitid no dadduma tapaya, out of budget. Tatila naka-budget nga rod ka para kada tayo. Kaya so ti kung kuna na dito kakabsat, mabalin tayo nga ibaga, nga ibagbaga na dito'y, uri na dito'y maibasa, wala a klase ti tao dito'y. Iti Salcedo, wala a klase ti tao, aguyag kin saan. Sa aguyag kami. Wala a klase ti tao. Anya dayjay, naragsak, ken saan ang naragsak? Haan nga naliday, ta sa balin di naliday. Naragsak, ken saan ang naragsak? Agpili tayo no anya ti biyag tayo. Salsaludsudan tayo nga kankanayon. Day ti biyag tayo. Pangit ipanam ngamin deta biyag mo rupo. Inya ti pangiserbiam day ti biyag mo. Rufo tapadikan. Uri pa'y padikan na kahit nga saun nga mayaten. Dagiti biyag tayo. Adin no ka di ngamin ti pagturturungan na. Kinuhaan tayo nga naragsak. What a waste of time. What a waste of life. Ado ti agbibiyag dito lubong nga naragsak. Nakaad, ang dakit kitaan. Nagado ti agbibiyag nga naragsak. As pangarigan ko ma, ti kuna na nga mi, ada di pagsasauda nga, the beauty of the journey is along the way. Ti pintas, ti panagdalyasat ket ijay dalan. Tata, no at dawayak, panak mo't ag tentenis, tagay ay ayamak ti tenis. Ni Dr. Manny, binaybayan na mo tan, nagiti rakita na nagbuot nga tan. Ag tentenis akta, may isang exercise ko. Diyan mo maka-basketball una, yung kinlakaya. Kasi na po Diyos, awan maintenance ko, anya maintenance ko, bola ti rakita, kada overgrip. Kano pa na ag tentenis, ada tournament medya abra no Lunes, aging gana ti Merkules. Kano pa nagay ay ayam, uray ijay tennis court, ibagbagak kadakwada, at dadagiti kalaban mo, handa kayat ti maabak, into nalpasdan, agpapanaw dan, nakamiso. Kunak kadakwada, tinapatag umuna, naglingit ka. Haam mo, mabayadan ti lingit, uray aduk kwartaham. Nagpapawis ka. May kadwa, jiragsak yung nagay ayam, DJ score, bonus tulaangan. Win or loss, tinapatig na ragsak kayo. Ngam no, during the game ka, nagpipinapilit kayo, nag-aapay. Aging gana nga taropa yo, kadi kayo pa agaam mo. Iso nga, along the way, during the game, sinno tayo. Kasjay mo ilatibiyag. During the game, along the way, sinno tayo. Kayam ti agbiag ang naragsak, uno si liliday ti biyag mo. Nagado ti agbiag nga liliday. Umuna nga maibasa. Surat ni libro ni Malakias ata di yung tukat ko nga putputarek. Kitaan nyo, umayon ti aldaw, apan nakauram dagiti natangsit. Delikado no umay tata, awan to misaak no Domingo. Mairamanak nga ta. Dumtang to ti aldaw nga anya naganan. Umayon ti aldaw nga pan nakauram dagiti natangsit ken managdakdak sa tattao no datang tangsit di puso narigat ka makapagragsak. Taapay ti tao nga natangsit kayat na ngumato. Ti tao nga natangsit no makakita ti nabarbarulugan na agsaksakit ginakang apayang nabarbaro nangin-ngina mo ti kwarta. Imagine ta nga to ti adal mo, naragragsak de jay ordinaryo nga tao, agtangsit, masapol nga siya. Possession, material things, no daduma dagiti ti mang patangsit kanya tayo. Kano kasje ti biyag tayo nga makikumkumpit tayo. Makakatawa kaya tinasayaat. Kapadasem ada katintin ng sit mo, agkat katawa iso na kasla lamatudtudok tapos anay ka pa nga naragsak da. Imbes nga makipagragsak ka agsakit tanakem mo. Tangsit. Never nga agbalin ka nga napudpud no nga naragsak no adda kinatangsit nga nababati di ta puso.
No naparaburang ka, will and good, no nabendisyonan ka, agyamang ka kini Apo Diyos, o sarum da ita nga agragsak ti sa bali. Anya pa, hindi, nakarkaro mo dati surat ni San Pablo, kadagiti kwan, taga Tesalonican, anya ti kunana, hantay ko mga pakpakanan dagiti tattao nga nagtrabaho, adu ti sadot kada kayo kunana, anya ti sadot, kitaan da, dagiti madi nga aramid, dagiti kadwa. Ti pakarikrikutan ti sadot, biyag ti sa bali, ay mamarites garod sadot. If you have time, nga mangkut-kut-kut, mangkit-kita ti biyag ti sa bali, sadot kunana da ito'y. At da nga rodragsak mo, no ti biyag mo kabiyag ti sa bali, no ti biyag mo ka mangkit-kita ti pagkapsutan ti sa bali, kas ano nga makapagragsak ka. Datay nga daduma rong DJ prinsipyo nga kunana laing kamot ag-exercise agora ag-exercise sakto no ag-retire. may santulang nga saka kin imatik exercise unta madinto nga maunat di bangi rin. Kaano ka nga agayat? Perfect timing. Aguray ka ta agayatak to no mayat ti condition, good timing, perfect anyaganan nga panawon will never come for us to love. Aan nga umay nga pulos kada tayo dayta nga perfect nga condition kada panawon kada kariri na no ayat kin agserbi ti pampanunutan tayo. Haan nga umay. Kung na mag-exercise ka to, tumulong ka to, no, ag-retire ka, useless. Tata. Into na awan problema may nga sa nga pamilya sa akto agayat kaanon to. Sino ti pamilya nga awan problema na? Hello? Ada ba awan problema nyo? Kayat yun ti awan problema na? Kisin yun dagita poste nga aging gana di kandunan. Agpidot-pidot kay ti bato awan problema yon. Adalata mo problema da. Tapaya at dadwa nga kas jay ayan mi piman ti trabaho jay may sa ikkan na ti bato jay ayan ti poste tuun-tuunan na ti bato ikkam lakaden na jay naragsaken jay may samot kikisen na amin nga poste anya problema da di jay inaladan na apan kinis di jay may sa nagapa da adalata mo problema da mo dagito hidya mo no sinno ti taga Salcedo ken taga Santa Cruz ijay awan mo kaya mo ti ang problema na kaano ka nga agayat into ang problema mi adaming problema tayo. Kaanon to, nga maibos. Habang si bibiyag tayo, dalat taa. Kakunam ka into na ang problema sa akto, agbalin nga naragsak, sa akto, agbalin nga agayat. Sino ti agasawa nga ang problema na? Adda ka na kayo, apo. Nga to naman ti ima na takoronaan tayo ti masitera. Awan? Nga dalat ta. Gapok kinabartek na, maturog kad terwar. Ito naturog yun, sa mo pansirsiripon no umang angis pa nga ta. Ay, pinaturog mo sa mo madanagan o di ka ulaw. Kaano nga ibagam nga awan ti problema? Kaano nga ibagam nga adda budget mo para iti dadduma? Budget will never come. No para iti charity ti berberoken tayo. Kasyak mo ti kunakmat ako kwa. Out of budget ko na tayo. Nagbasa ak nga awan ti budget. Imbudgetan nakmat. Iso nga I have obligasyon kumot nga out of budget. Awan ay no or no run out of budget. I have to do apaya ang tatag paparami ti simbaan. Ang pimintas dagita tugtugaw yun. Awan budget ti parokya. Amuyo mo ti status ti parokya. Nagaramid tayo dagiti rumbang nga masimpa. Haan awan budget na. Ngem adda out of charity, adda nang i-budget nga sa bali para kada tayo. Oray ni Apo Jesus, oray ni Apo Diyos, awan budget na kanya tayo nga managbasol. Ngam ni anak na imay. Ngam gabot kayat na. Kaka nukas jeti pa nagbiag tayo, nukas jeti pa nagpuspuso tayo, naragsak na ito'y abiyag tayo. Nukas jeti tartarayon da puso tayo, adalat taragsak kanya tayo. No perfect timing ti berbero kamhan nga umay. No sakan kala ko mano tennis nga sublyanan tayo sakan to lagragsak no nangabak ka during the game ka pinariga mo si bagim kin ore ka lagsaot dakas bonus lang dayayan iso nga ti inaldaw nga panagbiag tayo na mabalin tayo nga agragsak marigriga takmot apo yes basically yes baka naragragsak ka pa ngam dagiti ibagbagam nga dama sa nikwana nanumukam laeng una po
Agsakitak apo, yes. At dakarbangan tayo nga agayat ken tumulong tap nagbalin tayo nga naragsak. Kunana in our opening prayer, di collect, anya ti kunana, ti pakasarakan ti pudpudno nga ragsak, iso ti panagserbi ana pudno, iti pagayatam. Dahil ti ragsak tayo. Iti lubong tayo. Kunana mo ti maibanghelyo. Aggugubat to ti nasyon, addan to gangganad, layos, amin, angol, addatatan. Kano gapula dayta discussion data Senado ti ikabkabil mo no didilis ka mo uno BBM ka mo't conforme ka post ka nga post kaap-apam amin mga bali mo akas lalaki si katag presidente no kuha ka mga taga Salcedo apay no napatapwak yun kay nagpresidente haamot isun ti biyag mo aging gana nga dadaulan na kan apay nga haan nga di naragsak ti pilyam ti panagbiag adda angulen adda didigran nanipod pa'y idihan nga may ikat dayta ti salsaludsuden na kas ano ka nga nagbalin analintag kas ano ka nga agbibiyag analintag nya ti kunana babaan ti panagibturyo maisalakan yun to ti bagiyo no haang ka nga ag-give up itultuloy mo lat ti agayat uray madi ti kondisyon itultuloy mo lat ti tumulong itultuloy mo lat ti daya ti pudpud no akin naragsak. No tilubong ti panagkitkitam kaparakanyak tangsit dayta. No anya ti maalak kung kunam you'll never be happy. Ngem no tilubong ti panagkitam kas anok idamet nga mapagbalin a naragsak. Basically, no ti tao ko umisem no adda ka haan nga gapota dal-altit mo. No ti tao ko maragsakan no adda ka dayta ti pudpud no nga ragsak. Ngam do day agtutongtong jayan ti istorta sumungad ka kinagwarada ang dadtamanen no kunada ay ka baka mangkukulam kan. No makaited ka ti ragsak ti sabali ti nyarganan ti panangtulong mo panagayat mo iti sabali no maparagsak mo ida iso day ta ti pudpud no nga agsubli a ragsak. So duduwa lang harud ti tao ditoy sira ragsak or haan nga naragsak. No tilubong tayo, so dayjay ulitin tayo, agpangpangato, tumangtangsit, managing bubukod, haan na nga among ibura dyan dakin kwa na, haan nga pulos nga agbiag nga naragsak. Kitaan nyo ni Apo Jesus. Haan nga perfect timing, haan nga perfect di condition na, haan nga perfect di panawin. Haan na tayo nga unworthy as we are, awan sir-serbi tayo kuman, ngam rinagsak na tinangited, tapno maaon na. Aging gatata, dayta sakripisyo, laklak amon tayo, iso ti mangmangted ti bilag kada tayo nga agserserbi, iso ti mangmangted ti inspirasyon kada tayo nga agtrabaho, iso ti mangmangted ti pigsa kada tayo nga agserbi ana pa kumbaba. Ni Apo Jesus latta, iso ti mangmangted kada tayo nga uray adda panubok, uri adda pan nakaupay, adda latta namnama. Iso nga kuna tayo, ti panagbiag tayo, siraragsak laeng no nakakonektar kin ni Kristo. Kabaulan tayo laeng ti agragsak nga agserbi kadagiti kakabsat tayo, no nakaramot kin ni Kristo.